Hejamara RD block ni bisingo kwlainai Twisamung Kwrwi Panchayat ni Gojo kami o haphang ni bisingtwi naikoljakya lama hamya buphangni jaijor swnamjak belai kheno kwcham wngjak. Sanjit tei Amrita Debbarma hati o mwkhwtwng phalwi nogo kiphil phuru jaijor hamya wngma bai twi o kwlai thangkha bongni bike. Kisani bagwi se thwina katisio hwnwi sakha bihik Amrita Debbarma. Phungni 8ta ni simi sarik wngwi tongkha, tabuk phano bongni bike tini tisai manyakho. Aboni bagwi belai kheno kha khamjak bihik Amrita Debbarma. Tamo wnglaimani? Omo bike slip thani kwlaio, oro bosi thwikhamu, buphang rok kotor kotor tongo, bohrok bai bosi thwikhamu. Bike rok kwbang kwlai hai khe lama hamyani bagwi. O, tola o wa rok kwbla kwbla tongo hai se bwle? Tongo, wa kwbla kwbla bo tongo, jotono tongbaio. Boro thangwi kiphilmani? Bike kwlaio, lama bo hamya. Omo kwthwng thwiyang, omo bai se phalwi chai tongmani gandiri rok mikhun rok. Kubu kwrwi jabo keha. Bisi bwswk rok wngkha obo bridge hamya? Balukha. 5 bosor. 5 bosor. Mane prosason kunu naida thang paikha? Nai thang paikha. Samung khaya. Samung khaya. Lama bo oro ya asalo si lama bo chini. Tebo se hasong ko lama bo. Tabuk norok prosason no tabuk sorkar no tamo koina muchung? Nayo. Ni kuchi kai deri se phone kai tongmani. Tak tam ke chuba se khai, tam ke bebsa khai cha sinani. Ani bwsai ni tis ti kamo ba de ko. Phone ja boro basing boseng bo kwbangma. Tabuk norokni bwkhaktwi bridge jate kaham khe thik wngthung hai se bwle. Kaham khe swnamani to. Tamo khe bebsa khai cha sinani. School rwngnok rogo khe sak hamnok rogo khe bo lama twi thang. Yang twi thango twi langmaya. O lama twi na. Yang twi kotor hwnkhe thangwi maya. De nokni bwkhaktwi khe tatari jai jai khe khai rwthung. Taratari jai jai khe khai. Chuba se sano. Nini mung? Ani bumung Amrita Debbarma. Noni kamini mung? Mongol Sudar Para. Panchayat? Twisamung Kwrwi. Nini saini mung? Sanjit Debbarma. Hambai. Omo se gandhi rok phalwi mikhun rok phalwi chai tongo, omo se tabuk mutwi wngkha. Bo khe, tamo khe chasinai. Bo khe mwkhwtwng phalwi kiphil phuru da? I, chwng tabuk tamo khe phalwi chasinani. Para bo oro ya, tebo se hachwgo. Tebo se bolongo, phai phano nai phai di, tebo se bolongo. Hambai.